Ви глядіте програму «Новини тидня» на телеканалі «Білорусь-4». У студії працює Наталія Ігнатенко. Ми пропонуємо вашій увазі 7 днів життя нашого регіону в очима кореспондентів інформаційної служби. Глядіте у випуску. Мітингом на головній площі міста відзначили у Гомелі 98-ю годовину Кастричницької революції. На відкритому акціонерному товаристві «Спартак» завершається реалізація інвестпроєкту по випуску нової продукції. 25-годовий юбілей відзначив Гомельський державний медицинський університет. Але головною подією у громадсько-політичному житті країни на гэтым тижні стала церемонія офіційного вступлення на посаду президента Республіки Білорусь. Упершыню інаугурація проходила у Палаці Незалежності. Александр Лукашенко принес присягу і підписав відповідний акт. Посвідчення президента уручено у присутності більш як тисячі запрошених, серед яких вищі адказні особи держави, депутати, представники дипломатичних місій, заміжні гості. Після Александр Лукашенко звернувся до присутніх і усіх жихарів України з короткою промовою. У ній керівник держави акцентував увагу на необхідності у будучи 5-годовий період підняти економіку країни на більш високий узровень. Президент підкреслив, що економія, якість і ефективне керування повинні стати головним пріоритетом. Особлива увага по-ранейшому буде надаватися умацуванню інституту сім'ї, підтримці шматдітних сім'їв, системі кредитування у жильовому будівництві. Окрім того, новий імпульс для розвитку отримають культура, спорт, наука, молодіжні програми. Церемонія протягнулася на площі державного флага. Тут, як головнокомандуючий, Олександр Лукашенко прийняв клятву вірності військовцям, білоруському народу і президенту. Протягуємо випуск. 98-ю годовину Кастричницької революції у Гомелі відзначили мітингом на головній площі міста. Яна, до речі, була створена наприкінці 18-го століття і називалася Базарною. У 1925-м її планували назвати площею Героїв самооборони. До 20-годзі революції 1905-го года, але не отрималося. Площа Леніна настала у 58-м, коли тут установили помнік. Менавіта до яго і прийшли 7 листопада гамельчані, каб адзначыць дзень Кастрычніцкай рэвалюцыі. Да падножжа помніка ускладаюцца кветкі ад абласнога і гарадскога выканаўчых камітэтаў, саветаў дэпутатаў, працоўных калектываў і грамадскіх арганізацый. Непасрэдна да самой рэвалюцыі і яе наступстваў, кажуць, можна адносіцца па-рознаму, але гэта наша гісторыя, якую нельга забываць. Тым больш, што было ў ёй шмат добрага. Экономика Гомельской области, например, и зараз у значной ступени залежит от деятельности таких побудованных у советские часы промысловых гигантов, как БМЗ, Мазырский нафтоперапрацовчий завод, Гомсельмаш. Подеи историчного минулого вспоминали 7 листопада у Палацы культуры Костюковка. До дня Кастрычницкой революции тут примерковали выставу под назвой «Назад у СССР», якую организовали с допомогой мясовых жихаров. У экспозиции годинники, патефон с пластинками, диапроектор, гроши, фарфоровые статуэтки. І ще один сюрприз від працівників культури. Концертна програма «Мой адрес. Советский Союз». Театралізоване представлення присвятили Олімпіаді 80, одной з самых адметних подій у спортивному житті СССР. На сцені заслужений колектив Республіки Білорусь, цирк ім'я Валерія Абеля. У наступному годі гэтому колективу, до речі, сповниться 55 годів. Ён так само створений при Советском Союзе. По доброй традиції до свята у Білорусі примірковано відкрити шерогу об'єктів соціального і сільськогосподарчого призначення. Одразу два подарунки сьоліта отримав Будакашалівський район. У посілку Уваровичі побудований 24-квартирний жилий дом. Сюди переселили жихаров со старих домов, а так само дітей-сирот. 12 мільярдів рублів на нову шматповерховку видаткували з обласного бюджету. Тим часом у експериментальній базі Пянчын відкрилася нова молочно-товарна ферма. Будакашалівський район у першу чергу сільськогосподарчі, а тому відкриття ще одного сучасного живелогадовчого комплексу для агропромислової галіни – подія вельми важна. Фінансування будівництва ожитівлялося у рамках ільготного кредиту Банка розвиття Білорусі.
А у Гомелі після реконструкції урочисто відкрився мост праз Білецький спуск. Побудований у 1971 році, про 40 годів він був закритий на ремонт. Мост змонтірований знов, під ним зроблений новий господарчо-питний водовод, виконані роботи по зеленінні схилів, забезпечено освітлення об'єкта і прилеглої території. Довжиня нового пішохідного моста – амаль 60 метрів, ширина – 3 метри. Гэты тыдзень адзначыўся шэрагам падзей, якія маюць важнае значэнне для эканомікі Гомельскай вобласці. Некаторыя з іх тычацца развіцця знешнегандлёвых сувязяў. Ключавым у гэтым сэнсе стаў візіт дэлегацыі Ліванскай рэспублікі на чале з губернатарам правінцыі Бейрут Зіядам Чабібам. Падрабязнасці гэтай і іншых падзей у нашым наступным сюжэце. Гомельшину гості з Лівана наведали упершиню. Мета візиту – наладжування прямих контактів. За стандартною формулировкою – перспективи взаємовигадного супрацовництва. Головні сфери інтересів – будівництво і туризм. Однак гэта зусім не мяжа. Ліванцы провели перамову аддзялення гандлёва-промысловой палаты, наведали свободную економічну зону Гомель-Ратон і некалькі предприємстваў. У їх ліку один з вядучых экспортеров – кондитерская фабрика «Спартак». Зараз яна ўжо вяде поставки 20 краін свету, да прыкладу то только у Америку каждый месяц отгружается 300 тонн. Мы в этом году закрепились и начали более плотно работать с странами Средней Азии, такими как Узбекистан, Туркменистан, Кыргызстан. Кроме того, мы сегодня подписали, продлили на следующий год договорные отношения с Азербайджаном и Монголией. Вот на эти страны мы сегодня в первую очередь планируем поставки нашей новой продукции. На любым предприемстве европейского уровня, до яких безумовно относится и «Спартак», модернизация вытворчести – не часовая кампания, а постоянный процесс. Недавно тут завершилась реконструкция линии по вытворчести батончиков. Рыхтуется допуску линии вафельной продукции. И хоть экономичные тяжкости как у Беларуси, так и украинных партнерах оказали свой уплыв, «Спартак» смог повеличить объемы выпуску больше, чем на 400 тысяч тонн. Что не меньше важно, на складах товар не залеживается. Сокрету нема, гнуткая ценовая политика – активны маркетинг на внутреннем и внешнем рынках. Дякуючи гэтаму сёлета пачаліся поставки у Китай. Магчыма, у хуткім часе смак гомельскага шоколаду змогуць ацаніць і жыхары Лівана. На «Спартаку» ўжо вывучаюць магчымасць атрымання сертыфіката, які пацвярджае адсутнасць у кандытарскай прадукцыі жывёльных тлушчаў і алкагольных інгрэдыентаў. Гэта прынцыпова важныя моманты пры ажыццяўленні экспартных паставак у краіны Сярэдняй Азіі і Блізкага Ўсходу. Нас очень интересует сфера бизнеса. Мне понравилось все, что мы увидели на этом предприятии. С вами легко работать и легко находить общие пути решения. Для нас очень важно наладить бизнес-сотрудничество с вашей страной. С международным супрацовництвом связанный форум «Франчайзинг Беларусь-2015», який прошел у Гомелі на гэтым тыдні. У ім удзельнічалі представники буйных компаний, гомельские предприниматели, менеджеры приватных предприемств. Сам «Франчайзинг» представляет модель супрацовництва помеж вядомыми компаниями и тыми, якія только починают свой шлях. Франчайзер предоставляет право на выкарыстанне своих гандлёвай марки и технологий вядзення бизнесу, оказывая разные виды падтрымкі. Для починаючых гульцоў того ці іншага рынку такая допомога особливо актуальна у период кризису. У приватности она дозволяет позбегнуть типовых помылок початкового этапа развития. На думку эксперта, белорусский франчайзинг мае добрый потенциал. Причем гомельский регион в этом плане выкликает наибольшую цікавасць сярод бизнес-структур. В общем, конечно, франчайзинг набирает популярности, обороты в нашей стране. За последние годы количество франчайзинговых предприятий выросло в 3 раза. Развиваются национальные проекты, национальные франшизы. Является дополнительное предложение для нашего бизнеса, и, в общем, это означает развитие наших сетей. Думаю, что в следующие годы количество компаний, которые приезжают искать для себя партнеров в Гомельской области, будет только расти. 25-гадовы юбілей адзначыў Гомельскі медыцынскі універсітэт. На гэтым тыдні тут прайшлі не толькі ўрачыстыя мерапрыемствы, але і шэраг навуковых сустрэч. У іх удзельнічалі вучоныя, медыкі з Гомеля і іншых абласцей Беларусі, а таксама з блізкага і далёкага замежжа. Падчас работы 13 секцый яны абменьваліся вопытам развіцця медыцыны, дзяліліся новымі напрацоўкамі і даследчыцкімі планамі. Са святам калектыў вышэйшай навучальнай установы павялічыў
павіншаваў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Кіраўнік дзяржавы выказаў упэўненасць, што прафесарска-выкладчыцкі корпус універсітэта зможа дасягнуць новых вышынь у навуковай і педагагічнай працы, а выпускнікі змогуць стаць сапраўднымі прафесіяналамі. Гомельскі медыцынскі універсітэт малады, але па многіх накірунках паспеў стаць першаадкрывальнікам. Сучасныя лабараторыі, дзясяткі кафедраў ва ўсіх бальніцах горада, кар'ерныя перспектывы. Зараз вучыцца ў Гомель едуць не толькі студэнты з усёй Беларусі, але і амаль з трох дзясяткаў краін. Прычым медуніверсітэт першым у рэспубліцы пачаў весці навучанне замежных студэнтаў на англійскай мове. 1990-е. Усяго некалькі гадоў прайшло пасля Чарнобыльскай катастрофы. Патрэбны былі спецыялісты для работы ў найбольш пацярпелых ад аварыі Гомельскай і Магілёўскай абласцях. Пачыналася ўсё з аднаго факультэта лячэбнага. Зараз іх ужо 4. Хутка з'явіцца яшчэ адзін падрыхтоўкі і перападрыхтоўкі ўрачоў. Развіваюцца і новыя накірункі практычнай медыцыны. Адзін з іх у ортапедыі – распрацоўка штучных суставаў. В сотрудничестве с Институтом металлополимеров Академии наук у нас разрабатываются жидкости внутрисуставные, которые, они искусственные, помогают избавиться населению от таких тяжелых заболеваний и недугов, как заболевания опорно-двигательного аппарата. 350 профессоров, доцентов и ассистентов, 36 кафедров во всех больницах Гомеля и сучасные навуковые лаборатории. Например, тут працуют с ДНК вирусов для вызначения их походжения, распрацовывают применение стволовых клеток и способы больштанного лечения гепатиту С. Например, при вирусном гепатите С мы оцениваем с помощью молекулярной генетики, как молекулярные механизмы формирования иммунитета у человека, так и изменчивость вируса гепатита С, и для этого подбираем терапию, которая позволяет, во-первых, эффективно лечить людей и удешевлять процесс, потому что терапевтические алгоритмы гепатита С очень дорогие. Выкладчики медуниверситета не только учат студентов, але и лечат людей. На базе ВНУ працуе профессорско-консультативный центр. Трапить на прием до специалистов есть махчимость не только у жыхароў региона, але и близкого замежа. Нам сегодня 25, и на самом деле это не такой уж маленький срок. Это целое поколение, и выросло целое поколение новой генерации врачей. И хорошими врачами они стали во многом потому, что их обучают высококлассные врачи в первую очередь, которые являются профессионалами именно в своем деле. И на сегодняшний день у каждого жителя города Гомеля, не только города Гомеля, и близлежащих российских областей, украинских, есть возможность прийти и записаться на прием в профессорский консультативный центр. Вы получите квалифицированную помощь, может быть, даже после какого-то небольшого ожидания, небольшой очереди, но, тем не менее, это возможность получить профессиональную помощь наших специалистов, профессоров и доцентов. 25-гадовы юбілей Гомельскі медуніверсітэт сустрэў не толькі з выдатнымі вынікамі навуковай і адукацыйнай дзейнасці. Творчыя таленты выкладчыкаў і студэнтаў таксама аказаліся на вышыні. Бранзалеты з беларускім арнаментам, шчырыя абдымкі і добры настрой атрымліваў кожны госць сённяшняга свята. Студэнты медуніверсітэта адразу пакарылі сваімі творчымі талентамі. Нават падрыхтавалі канцэрт інструментальнай музыкі. Павіншаваць сваіх былых студэнтаў, а зараз ужо прафесараў і дацэнтаў Гомельскай вышэйшай навучальнай установы приехали их выкладчики из Витебска. Сирот их и первый куратор теперешнего ректора Гомельского медуниверситета Анатолия Лызикова, профессор Юрий Родионов. Приехал, чтобы поздравить ваш замечательный вуз 25-летием, потому что нам 25 лет было в 59 году, когда я был только на 4 курсе. Вот Анатолий Николаевич, сын моего учителя, акушера-гинеколога Николая Федоровича Лызикова. Я счастлив, что сын вас руководит. Сердечно поздравляю ваш университет, ваших замечательных молодых студентов, которых обнимали меня, я тоже с удовольствием. Я хотел бы поздравить весь профессорско-преподавательский состав со столь знаменательной датой. Их профессионализм позволил за последние 2 года достичь достаточно высокого уровня развития нашего здравоохранения, здравоохранения Гомельской области. И мы по достоинству занимаем лидирующие позиции Республики Беларусь благодаря как медицинскому университету, так и тем кадрам, которые он подготовил.
Після урочистого прийому розпочалася республіканська конференція по актуальних проблемах медицини. Під час роботи 13 секцій науковці обмінялися опитом розвиття медицини, поділилися новими напрацовками і дослідницькими планами. Наприклад, однією з самих зауважних тем стало обміркування розвиття клеточних медицинських біотехнологій. Їх применення допоможе лічити самі тяжкі хвороби печені. Але якими б смілими і амбіціозними розпрацовками не займалися студенти і викладчики медуніверситету, основ призначением каждого врача повинно заставаться жадание допомагать людям. Самое главное наше достижение, самая главная цель – это чтобы из стен нашего университета вышел подготовленный врач, чтобы он был прежде всего востребованный специалист, человек, член нашего общества, а потом уже ученый, потом уже какой-то специалист. Чтобы наши доктора, выпускники нашего вуза, их всегда отличала, может быть, такая черта, как душевность, сострадание к пациенту, способность оказать ему в любое время дня и суток помощь. Зараз ва університеті вучаться студенти амаль з 30 країн. Тому цікавою часткою свята стала вистава-презентація «Кухні народів світу». Ємен, Туркменістан, Індія, Шри-Ланка, Нігерія, Пакистан. Тільки некоторі країни, чиї кулінарні шедеври поспробували сьогодні гості свята. Завершився юбілейний день урочистим концертом. Студенти підрихтували видовищне музичне виступлення, а у адрес професорсько-викладчицького составу прогучали самі теплі пожадання від колег і гостей. Марина Сєвєрянова, Валерій Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Кампания по иммунизации населения Гомельской области у самом разгаре. Амбулаторно-поликлиничные установы обеспечены несколькими видами вакцин. Какие из них наиболее эффективные? Каким чином прищепляться, как не нашкодить своему здоровью? И как ставятся до вакцинации сами медики? За отказами на это и другие вопросы наш корреспондент Ганна Ковалева звернулася до Головного державного санитарного врача Гомельской области Александра Тарасенки. Александр Александрович, в Гомельской области продолжается кампания по иммунизации населения против гриппа. Как она проходит и как на сегодня обстоит в целом эпидемиологическая ситуация в регионе? Ситуация в Гомельской области стабильная. Заболеваемость в течение недели у нас регистрируется от 9 до 13 тысяч человек. Если говорить за прошедшую неделю, то у нас снижение идет на 17%. На сегодняшний день уже привито 27% от всего населения Гомельской области, а всего планируется достичь уровня 41%. А какие вакцины сегодня используются? В чем их отличие, если они, конечно, есть? Имеются вакцины российского, а также производство Нидерландов и Франции. Если говорить о качественном составе, то они, в принципе, ничем не отличаются, за исключением ценового фактора. Понятно, если это российская вакцина, то стоимость ее от минимальных параметров. Если это производство Франции или Нидерландов, то она уже идет дороже, больше 100 тысяч. У вакцинации есть противопоказания. А как врач может и должен удостовериться в том, что человеку можно сделать прививку и никаких осложнений после не будет? Обязательно перед вакцинацией проходит медицинский осмотр. То есть, если человек находится или заболел, температура повышена, недомогание, то, конечно же, вакцинация будет проходить после того, как человек полностью выздоровеет или, если хроническое заболевание, фактически войдет в стадию ремиссии. Итак, человек сделал прививку. Спустя какое время после этого момента она начинает действовать в организме? Как она вообще работает? Почему и проводится вакцинация в период октябрь-ноябрь? С той целью, чтобы уже к началу эпидсезона, который обычно у нас регистрируется январь-февраль месяце, для того, чтобы успел сформироваться иммунитет. Иммунитет формируется месяц. Действует вакцина после ее введения на протяжении до 9 месяцев. Конечно, нам интересно, успел ли сделать на сегодня главный санитарный врач области прививку? Я считаю, что наиболее эффективный метод профилактики – это вакцинация, поэтому вакцинировался сам, как и моя семья, так и советую, как мой персонал, так и советую всем нашим телезрителям по возможности вакцинироваться до начала эпидсезона. Александр Александрович, огромное вам спасибо за беседу. Я думаю, что многие ответы, которые прозвучали сегодня от вас, будут полезны многим нашим телезрителям.
А зараз наша постоянна рубрика «Огляд найбільш значних культурних подій Гомельщини». Відкриття вистав, прем'єри кінофільмів, святочні концерти і мероприємства – тільки саме цікаве і колоритне, що трапило у об'єктиви телекамер на гэтым тидні. Гэты тыдзень у Гомелі быў насычаны на культурныя падзеі. Міжнародны фестываль свята славянскія літаратурныя дажынкі, адкрыццё выставы сусветна вядомых іспанскіх мастакоў Сальвадора Далі і Пабла Пікаса, а таксама першая ў Гомелі онлайн-трансляцыя спектакля. Як гэта не дзіўна гучыць, у кінатэатры. Аб усім гэтым у нашым культурным аглядзе. Трапіць на спектакль у кінатэатр з'ява сапраўды унікальная, таму наша здымачная група не абмянула яе сваёй увагай. Калі ласка. Дякую. Трансляцію лепших постановок, які йдуть на сценах Лондона, Нью-Йорка і Парижа у режимі онлайн на екранах гомельських кінотеатрів запустило підприємство «Кінотаур». Спутник, розміщений на даху, приймає п'ятиканальний сигнал, і глядач автоматично трапляє на постановку у один з ведучих театрів світу. Почали гэты оригінальний культурний проект з трансляції спектаклю «Потвори» у Уільяма Шекспіра «12-я ноч». 400 годі його ставить по всім світі. Усі ролі, навіть жаночі, згодно з традиціями відомого англійського поета і драматурга, виконують тільки мужчины. Для тих, хто не вельми моцны у замежных мовах, показ суправаждаўся субтытрамі. Унікальнае для Гомеля мерапрыемства сабрала ў кінатэатры Калініна людзей рознага ўзросту і культурных густаў. І, здаецца, прыйшлося па душы кожнаму. Мы былі очень довольны і рады таму, што вот эта вот прэм'ера, она состоялась. Люди получили, зрители, которые пришли, получили большое удовольствие. Надеемся, что и впредь, вот на таком, на должном, как нам кажется, высоком уровне, мы будем проводить такие мероприятия. А літератары Гомельшчыны на гэтым тыдні адзначылі 10-годдзе са дня стварэння абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. З нагоды свята адбыўся шэраг культурна-адукацыйных акцый, якія ўключылі ў сябе майстар-класы, прэзентацыі кніг, адкрыццё выстаў, творчыя сустрэчы з калегамі і чытачамі. Самым маштабным з мерапрыемстваў стаў міжнародны фестываль свята славянскія літаратурныя дажынкі, накіраваны на папулярызацыю сучаснай беларускай літаратуры, а таксама на выяўленне і развіццё творчага патэнцыялу маладых аўтараў. Сёлета ён праходзіў у 9 раз я об'єднав поетів і письменників з Білорусі, Росії, України. Програма міжнародного фестивалю свята продовжувала презентації книг, видадених на протягу апошнього года, обміркування нових сумісних проєктів і узнагородження переможців творчих конкурсів. У першині у Гомелі відкрилася вистава самих знакомітих іспанських мастаков Сальвадора Далі і Пабло Пікаса. Разом з тим, у жихаров і гостей обласного центру з'явилася унікальна можливість оцінити, супоставити і, безумовно, натхнитися творчістю одразу двох геніїв сучасного сусветного мастацтва. Выстава скульптуры, керамікі і графікі Сальвадора Далі і Пабла Пікаса заняла амаль усе выставачныя залы карціны галерэі Гаўрыла Вашчанкі. Тут прадстаўлена больш за 100 графічных работ і скульптур Сальвадора Далі. Жанчына ў агні, сюррэалістычныя кветкі, чалавечыя заганы і многія іншыя. Творчая спадчына Пікаса – гэта 10 графічных і 30 керамічных работ, дзе выявы людзей і жывёл, міфічныя фауны, мінатаўры, быкі і сцены карыды знайшлі сваё месца на блюдах і збанах. Усе экспанаты – уласнасць расійскага калекцыянера Александра Шадрына, які асабіста прысутнічаў на адкрыцці выставы і правёў экскурсію па экспазіцыі. Прадстаўленая ім у Гомелі маштабная калекцыя фарміравалася больш за 10 гадоў. Многія прадметы былі набытыя ў Парыжскім музеі Сальвадора Далі, на знакамітых аукцыёнах і ў галерэях Еўропы. Наступны тыдзень таксама абяцае быць разнастайным і каларытным гомельскіх тэатралаў і зноў чакае прэм'ера онлайн-спектакля. На гэты раз аматары высокага мастацтва будуць ацэньваць пастаноўку «Гамлет» у кінатэатры «Мір». Між тым, у кінатэатры Калініна нас чакае паказ фільма-удзельніка 22-го Мінскага міжнароднага кінафестываля «Лістапад. Краіна ОС» і запланавана сустрэча з творчай групай стваральнікаў кінастужкі. А тым часам у Гомельскай абласной універсальнай бібліятэцы імя Леніна адбудзецца літаратурны вечар, прысвечаны 95-годзю з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі, ураджэнца Гомельшчыны Андрэя Макаёнка. Сачыце за нашымі выпускамі і вы заўсёды будзеце знаходзіцца ў цэнтры самых актуальных і цікавых культурных падзей. І аб спорті. Футбольний клуб «Гомель» у ближайшу суботу 14 листопада на центральному стадіоні проведе перший матч 1/8 фіналу Кубка Білорусі. Сапернік – Слуцк. Мазырская «Славія» і футбольний клуб «Мінск» свою серію розпочали. У вересні мінчані перемогли 2-1. Гульня у отказ відбудеться 15 листопада на полі «Мазыран». Об інших спортивних подіях наступного тижня розкаже Максим Савін.
Міжнародні хокейні баталії скончилися. Збірники вертаються у свої клуби. Відновляється і чемпіонат Білорусі у екстралізі. На наступному тижні Гомель і Жлобінський Металург на своєму льоді будуть приймати представників Гродінського регіону. У четвер Гомель згуляє з сусідом по турнірній таблиці Ньоманом, а Жлобінський Металург з Лідою. У суботу Ньоман поїде у Жлобін, а Ліда у Гомель. Узнавляється мужчинський чемпіонат по гандболі. Гандбольний клуб Гомеля наступним тижні проведе 2 гульні. У середу в гостях супроць столичного СКА, а у неділю дома сопернік Гродінський Крона. Другий круг першого етапу жаночого чемпіонату Гомель почне на виїзді. У четвер гомельчанки згуляють з Бобруйською Березиною. Обласне дербі чекає аматорів мініфутболу у 10-м турі чемпіонату Білорусі у вищій лізі. Світлогорський ЦКК буде приймати гомельський ВРЗ. Гомельські болельщики побачать не менш цікаве і принципове супротистояння. БЧ буде приймати одного з лідерів чемпіонату Вітебський Вітен. Агрокомбінат Паудньовий з Гомельського району поїде в гості до Могильовського форту. Усі гульні відбудуться на вихідних. Наступний тиждень у Гомелі буде баскетбольним. Баскетбольний клуб «Гомель-Сош» проведе одразу 3 матчі чемпіонату країни. І усі дома. У середу у Гомель приїде команда Республіканського училища Олімпійського резерву. Смоленська команда «Камія» згуляє з гомельчанками 2 гульні запар. Матчі відбудуться у суботу і неділю. Представник у мужчинському чемпіонаті «Гацар Гомель» відправиться у Могильов, де у п'ятницю позмагається за очки з місцевим «Борисфеном». І на цьому наш випуск завершений. У студії працювала Наталія Ігнатенко. Я і мої колеги жадаємо вам поспіхового тижня. До нових зустріч!